Great. Happy Mother's Day to all the Selamat mothers. Hari Ibu buat semua ibu-ibu di sini. I personally think mothers, what you do, raising children, is the most powerful thing in the world. Saya berpikiran ya secara pribadi, ibu-ibu yang mengasuh anak, mendidik, membesarkan itu merupakan suatu pekerjaan yang luar biasa. And I'm not just saying it because you tell me what is the most important, what's the most powerful thing in the world? Saya bukan hanya ngomong belaka ya, tapi saudara sebutkan apa yang sangat-sangat merupakan sesuatu yang sangat luar biasa di dalam dunia ini. Apa itu? Isn't it love? Bukankah itu adalah kasih atau cinta? Right? Betul nggak? Yeah. It's love that changes people. Kasih itulah yang bisa mengubahkan orang. Yeah. If you choose one most powerful thing in the world, it will be love. Apabila Anda boleh memilih satu hal dalam hidup ini, itu adalah saudara boleh memilih kasih. And being a mother Dan sebagai seorang ibu, is one thing you cannot do without love. dan itu juga adalah sesuatu yang saudara butuh dan tidak bisa hidup tanpanya adalah kasih sebagai Right? ibu. Yeah. Betul kan? Betul. Yeah. Being mother often is not a glorious job, but it's something that you can do only when you have love. Menjadi ibu itu bukanlah sesuatu yang hanya apabila Anda memiliki kasih, Anda bisa menjadi ibu. Yep, and it's probably the closest love in this world that explains the best about the love of God towards you, towards me. Jadi sebagai ibu itu merupakan suatu gambaran kasih dari Allah Bapa kita sendiri kepada gerejanya, yaitu Anda semua. Amen. So mothers will understand the love of the Father best. Jadi seorang ibu bisa mengerti dengan lebih jelas lagi kasih dari Allah kepada kita. Love of God. Amen. Kasih dari Allah. So who are mothers here, by the way? Jadi siapa nih yang ibu-ibu di sini? Boleh angkat tangan? Almost all of you, yeah? Almost all. Almost all. Most of you are married. Okay, now let me tell you, happy mothers raise happy children, correct? Ibu yang berbahagia bisa membesarkan anak-anak yang juga berbahagia. Betul nggak? Right? Sad mothers raise sad children. Ibu yang bersedih, anaknya juga anak yang bersedih. Right? Yep. So my prayer is that all of you be happy mothers. Jadi doa saja adalah semoga semua ibu-ibu di sini adalah ibu-ibu yang berbahagia. Yeah. Amen. Be happy. Tell each other, be happy. Coba katakan kiri kanan, bahagia ya, jangan lupa bahagia. But what are one of the common things that make us unhappy? Apa sih sesuatu hal yang sangat-sangat gampang sekali membuat kita jadi nggak happy atau jadi many tidak things can make us bahagia. unhappy, but especially family matters can make us unhappy, right? Some Banyak family hal yang problems. bisa membuat kita jadi bersedih, terutama masalah keluarga. Especially when it comes from a husband, yeah? Terutama ketika menyangkut bojone. Yeah. Suaminya. often women's mood happy when husband is good, unhappy when husband bad, huh? Kadang-kadang kita punya mood ya, kita punya suasana hati bisa bahagia ketika suaminya bahagia dan juga bisa sedih ketika suaminya juga sedih. Right? So I want you to, today I want to share with you for the good marriage, love in marriage. Jadi saya hari ini akan membagikan bagaimana trik-trik atau tips-tips untuk perkawinan yang berbahagia. Yeah, because I want to be happy and I want you to be happy. Karena saya mau jadi bahagia dan juga saya mau saudara berbahagia. Good marriage, happy. Yeah. Perkawinan yang berbahagia adalah orang yang berbahagia. Right? Okay. Now, there was one lady in our congregation. She's still, she was sitting on the front row today. Very proud mother, yeah? Very happy mother. Yeah. Jadi ada seorang wanita di jemaatnya Pastor Cynthia yang selalu duduk di depan. Dia adalah seorang ibu yang sangat berbahagia. But when she first came to our church, back then she was not Christian. Tapi pada saat dia pertama kali datang ke gereja, pada waktu itu dia belum jadi orang Kristen, saudara. She was not a happy woman. I could tell from the first time she walked in. Very, very troubled face. Begitu dia datang pertama kali, saya bisa ngelihat dari raut mukanya, dia itu bukan orang yang happy. And rightly she had the reason because she was having a terrible marriage. Dan saya punya diketahuilah bahwa dia bukan orang yang berbahagia di dalam perkawinannya. Yeah, she and her husband often fought. Yeah, Jadi mereka suami istri selalu bertengkar. Yeah,
bertegang, yeah. Wow, that's the right word for fighting. Yeah. Right, yeah, that. Bertengkar. And I mean it, like it's not just mere argument, but like a really physically violent involved, yeah. Jadi bukan hanya bertekar argumen ya saudara, tapi juga secara fisik ya, Yeah. kekerasan. So sometimes she ended up in hospital. Oh, kadang ibu itu kadang-kadang sampai masuk ke rumah sakit. Sometimes she had to stay away from home to run away from the violence of her husband. So she stayed in different friends' homes. Sometimes it was a terrible life. Jadi kadang-kali ibu itu juga harus pergi dari rumah karena dia takut dipukul ya. Jadi dia harus menghindar dari suaminya, tinggal di rumah temannya dan sebagainya. From what she told me, like her husband sounded like a monster. Jadi dari yang Pastor Cynthia I mean, you bisa can dengar, imagine ibu itu stitches, seperti hospital, like monster. Yeah. Jadi kadang suka ada jahitan, suka pergi ke hospital begitu. But when she came to church, she met Jesus. Tapi ketika dia berada di gereja, dia mulai menemukan Yesus. And she fell in love with Jesus. Dan dia jadi jatuh cinta kepada Tuhan And Yesus. slowly I started changing, noticing her face started change. Dan air mukanya itu mulai berubah, saudara. From that sad looking troubled face, she started looking happy. Jadi orang dari yang muka yang penuh dengan masalah menjadi berubah, menjadi sedikit-sedikit menjadi lebih bahagia. It's so more beautiful. Actually, happy faces look more beautiful. You know that? Dan juga lebih cantik, saudara, karena orang yang berbahagia mukanya itu kelihatan lebih cantik. So if you want to look beautiful, don't waste too much money on cosmetics. Be happy. It will make you look beautiful. Yeah? Jadi kalau saudara mau terlihat lebih cantik, jangan banyak-banyak pakai dempul ya saudara, tapi harus hati yang berbahagia. Really, she started looking more beautiful. Benar-benar saudara, dia benar-benar berubah jadi cantik. And then one day I heard that her husband is searching to find more about Jesus. Dan suatu hari yang lebih mujizat lagi, saya mendengar kalau suaminya itu mulai tertarik dengan Yesus. Wow, this monster-like man trying to find Jesus. You know? Sangat mengejutkan ya saudara, orang yang tadinya kayak monster suka mukul istri, jadi mau untuk mencari Yesus. And not only that, he started joining our online service. Dan dia juga mulai untuk Watching our ikut-ikutan online service. untuk nonton online service ya dari TV atau dari Facebook Wow. dan sebagainya. And not only that, one day he actually appeared in our church service. He came to our church. Oh, dan suatu saat suami itu bahkan datang ke kebaktian. So I saudara. couldn't wait to ask her, what happened? You know, I was dying to ask, what happened? Yeah. Jadi saya nggak sabar nih untuk wawancara sama istrinya itu, ada apa ya? Kok bisa begitu gitu? And she tells me, Pastor Cynthia, I don't know. Dan dia katakan, Pastor Cynthia, saya juga nggak tahu. I didn't do anything. Saya perasaan nggak ngapa-ngapain terhadap I didn't dia. tell him to do anything. Saya tidak berusaha untuk melakukan hal yang tidak biasa. But his friends, her husband's friends told her. Tapi His friends temannya told suami me, yeah. itu mengatakan She kepada tells ibu me, itu, yeah. And she goes, they told me that my husband told them that my wife has changed. She's different. dan suami itu berkata kepada temannya, istri saya sudah berubah. Begitu kata suami itu. And this is what she tells me. Dan inilah yang dikatakan ibu itu kepada Pastor Pastor Cynthia. Cynthia, Dia she goes, katakan, Pastor Cynthia, God not only changed my marriage, but he changed me. Tuhan tidak hanya mengubahkan perkawinan saya, tapi dia sudah mengubahkan saya. Amen. You see, don't try to change your husband. Jadi lihat saudara ya, perhatikan, jangan coba merubah suami Too many Anda. women waste their life trying to change their husband. Terlalu banyak istri-istri itu membuang-buang waktu untuk mengubah suami And you kita. know what? Actually, that makes marriage more miserable. Dan itu malah membuat perkawinan itu menjadi lebih tidak bahagia lagi. That's not your burden. Itu bukan beban Changing your saudara. husband is not your job. Mengubah suami saudara itu bukanlah pekerjaan saudara. Do you know whose job that is? Saudara tahu nggak itu kerjaan siapa? God's job. Tuhan itu sendiri. Tuhan. Kerjaan Tuhan's itu. job. Tuhan's job. burden. Yeah, leave that part to God. Tinggalkanlah pekerjaan itu, kasihkan buat And Tuhan you know what you gotta kerjakan. do? What you need to don't change your husband, but change you. Tapi apa doa Me, saudara? I need to change. Jangan coba ubah suami saudara, tapi katakan Tuhan ubahlah aku. Amen. Amin. I transform. Begitulah kita berubah ya. Yeah, and you know, change in marriage happens when I change. Jadi perubahan di dalam perkawinan itu terjadi ketika kita sendiri So berubah. if you want a better marriage, if you want to change your marriage, you change. Jadi apabila Anda ingin perkawinan yang lebih baik lagi,
berubahlah saudara. Amen? Amin. Okay, now tell me how then. How to change? Terus saudara mungkin bertanya, gimana merubahnya? Do you know it all starts with here? Semuanya itu bermula dari sini. Renewed mind. Perubahan atau pembaharuan Renewed pikiran. mind. Diperbarui Say with me, pikirannya. renewed Katakan mind. perubahan pikiran. Yeah, it all starts from renewed mind. Here. Semua berasal dari perubahan It pikiran. says in Romans 12:2. Dikatakan di dalam kitab Roma Be pasal 12 transformed. ayat 2. That's right. Be transformed by the renewal of your mind. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaruan budimu. How do you change? What does it say? What does the word of God say? How do I be transformed? Jadi bagaimana cara supaya kita berubah, saudara? Apa yang dikatakan firman Tuhan? By the renewed mind. Renewal of Dengan mind. pembaharuan budimu atau pikiran. Changes happen. All starts from renewed mind. Jadi perubahan itu mulai dari pembaruan budimu, akalmu. A lot of people try to change, but they say, I can't. It's because your mind is not renewed. Banyak orang berusaha mau berubah, aduh tapi nggak bisa. Tapi karena apa sebabnya? Karena pikirannya sendiri itu yang belum It's berubah. when your mind is renewed, Jadi begitu pikiran Anda berubah, then you change. Renewed dan mind of dibaharui, Christ. maka Anda bisa berubah. Instead of looking at your husband, yeah, Daripada ngelihat suami kita dan kita bilang, yeah, look at your husband as God looks at him. tapi lihatlah As the suami heaven would look at Anda him. sebagai Tuhan, sebagaimana Tuhan melihat dia. This is the renewed mind of Christ. Beginilah pembaruan akal yang dibarui oleh kasih Kristus. Yes. And not just in relationship with the husband, in our everyday life. Tidak hanya dalam hubungan dengan suami, tapi juga dalam hubungan dengan orang-orang lain yang Do you know a yang lot lain. of attack Banyak sekali penyerangan itu terjadi through here. melalui You know the devil attacks your mind. pikiran kita. Tahukah Anda kalau setan itu selalu mengganggu pikiran saudara? Worry happens here. Kekhawatiran mulainya dari mana? Dari sini. Yeah. Sin often starts from here. Dosa mulainya dari sini. It goes here, and then action. Yeah. Mulai dari sini, dan kemudian berlahirlah dengan tindakan dosa. Mind. Pikiran. If you renew your mind, it will change everything. Kalau Anda berubah pikiran, Anda sudah berubah semuanya. Many people are tortured in their mind, therefore become unhappy. Banyak orang yang terbeban berat pikirannya ya, diserang There are terus. a lot more Jadi mental mereka sicknesses tidak these days. bahagia. So many people in depression these days. Banyak Did you sekali notice? zaman-zaman sekarang banyak orang depresi, banyak orang frustasi, depresi itu karena pikiran. Yeah, it's all because of here. Semuanya itu You pikiran. know the kembali devil lagi. attacks your mind. Sekali lagi iblis tuh sukanya mengganggu pikiran saudara, menyerang. Yeah, people are tortured in their mind. Jadi saudara itu banyak yang pikirannya itu diserang oleh But. iblis. Tapi, Yeah, in the Pali, but is tada, similar. Yeah, tapi, My accent is funny, yeah. but, But yeah, do you know that you can control your mind? tahukah saudara itu berkuasa atas pikiran saudara. Saudara bisa kontrol, saudara punya pikiran. Amen. Who has the Holy Spirit here? Siapa yang memiliki kuasa Roh Kudus di sini? Holy Spirit. You have the Holy Spirit in you. Roh Kudus. Okay. Those who have Holy Spirit in you, you have power to control your mind. Anda yang memiliki Roh Kudus, Anda bisa mengkontrol pikiran saudara. Who are you? Siapa Anda? You are Anda adalah spirit. roh. You are a spirit who has a mind and lives in the flesh. Do you get this? Ya, jadi Anda adalah roh yang mempunyai pikiran dan tinggal di dalam body fisik ini ya. One more Fisik time. body. You are a spirit who has a mind and lives in the flesh. Jadi in the Anda body, yeah? adalah suatu roh yang memiliki pikiran yang tinggal di dalam badan jasmania. Okay, so it's not deep you, it's not the mind, it's not the flesh, it's the spirit. That's who you really are. Jadi Anda itu bukanlah pikiran, Anda bukanlah badan semata, tapi Anda adalah roh. Yep, okay? That's why you, spirit,
can command your mind what to do. Maka dari itu Anda yang merupakan roh itu bisa mengkontrol pikiran Anda. I'm explaining a little bit difficult concept. It's not in the notes. The Lord spoke to me last night, so she couldn't prepare the translation. Jadi ini nggak ada di persiapan saya, saudara. Baru aja saya seperti ada dari Roh Kudus berbicara. Jadi saya nggak siap sebenarnya. Yeah? Nggak ada di contekan. Do you get this? And I felt it was very important to know, Christian, you got to know what kind of power you have. Jadi sebagai orang Kristen, sebagai orang Kristen, saudara harus mengetahui kuasa apa yang ada di dalam diri You saudara. have a power to control, to rule over your mind. Anda dapat mengkontrol atau berkuasa di atas pikiran saudara. Don't let your mind control you. You got to control your mind. Jangan biarkan pikiran itu mengkontrol saudara, tapi saudara yang kontrol pikiran itu. Yeah, people are controlled by their mind, and then whatever it comes to your mind, they act on it or they get tortured by. No, it's the other way around. You, spirit, who really are, tell your mind what to do. Ya, jadi banyak orang, aduh, saya nggak bisa ngontrol nih, saya maunya mikirnya itu, tapi tidak, saudara. Saudara sendiri yang kontrol itu pikiran. Anda berkuasa atas pikiran saudara. Are you getting this? Saudara ngerti nggak? Yep. So when the bad thoughts comes, when the worrying thoughts come, when this bitterness thoughts comes, you know what you got to do? You got to command the mind, say, I reject that thought. I reject it. Iya, jadi ketika pikiran yang jahat, pikiran yang tidak memuliakan Tuhan, pikiran yang pahit gitu ya saudara, datang nih mulai nyerang nih, saudara bilang, saya menolak, saya menengkingnya di dalam nama Tuhan Yesus dan saya menyerahkannya kepada Tuhan Yesus. Yeah? Amen. When these bad thoughts come, just command your thoughts, your mind, stop. Pikiran jahat datang nih ya, datang nih Tuhan, saudara ya, datang ke otak kita gitu ya. Terus kita bilang, pikiran jahat, stop, keluar. And it will stop. Dan itu akan keluar, saudara. Yeah, not only you can tell what to stop, you can also command your mind what to think. Bukan hanya menyetop ya, saudara, What to have it in your tapi mind. juga mengisi dengan apa? Itu saudara yang berkuasa. And you tell your mind. Dan saudara katakan kepada otak saudara, pikiran saudara. Think about God's word. Pikirkanlah tentang firman Tuhan. Meditate on God's promises. Renungkanlah dan aminkanlah janji-janji Tuhan. Mind, remember what God has done for me. Ingat-ingatlah apa yang sudah, kebaikan yang sudah Tuhan lakukan dalam hidup saudara. Amen. Amin. That's what you gotta do with your mind. Itulah yang akan Anda lakukan kepada akal budi saudara. And when you do that, when you think about what God has done in your life, what God's promises are for your life, what God's words are, you get transformed. Dan ketika Anda memikirkan perbuatan baik Tuhan, berkat-berkat Tuhan, memikirkan janji-janji dan juga firman Tuhan, Anda akan diubahkan. Yeah, and people want to become like you. Dan orang-orang itu pengen jadi seperti Whatever saudara. you believe, they want to believe. Apa yang saudara percayai, mereka juga mau percaya yang saudara percayai itu. Yeah, and you're happy. Dan Anda akan happy, berbahagia. And you raise happy children. Dan Anda akan mendidik, membesarkan anak-anak yang juga berbahagia. And I believe that also changes your husband. Dan itu juga yang akan merubah suami saudara. Amen? Saya percaya. Amin. Amen. Okay, now Christian marriage, as Christians, doesn't mean, okay, then because I'm Christian, I think about my mind is renewed, then there will be no problems in my life. It doesn't mean that. Jadi bukannya begini saudara, oh ya saya sudah Kristen ya udahlah kalau begitu pikiran saya langsung diperbaharui gitu. Bukan kayak gitu, enggak kayak gitu. Okay, it doesn't mean we are still living in this world. Remember, we are in a spiritual warfare. Ingat ya saudara, kita itu masih tinggal di dunia, kita itu masih di dalam peperangan. When tough time comes, jadi ketika masalah berat datang, don't be surprised. Jangan kaget. It's expected. Itu biasa aja, itu bisa maksudnya biasa aja bisa datang gitu. Right? It's expected because we are in a warfare. Itu bisa sangat mungkin karena kita semua berada di dalam zona peperangan. Okay, but I will tell you how to overcome those times. Tapi saya akan memberikan tips bagaimana caranya untuk mengatasinya. But let me ask Pastor Ari, what time should we end? Jam berapa kita akan selesai, Pastor Ari? 3 o'clock. Okay, Jam so I'm going to cover all the points then. Yeah.
Jadi saya cukup waktu untuk membahas semuanya. Because last Sunday I was preaching at English service, international service, and they have a very strict time. Yeah, so I have to fit into that 30 minutes. Yeah. Jadi waktu di service yang Inggris ya saudara, yang Inggris saya itu cuma dikasih waktu 30 menit. Jadi saya tuh cepet-cepet gitu Yeah. khotbahnya. But Indonesian, wow, very good. So they didn't get to hear everything you heard today. Yeah. Jadi ini Indonesia, saudara akan dengar yang tidak saya khotbahkan, yang tidak sempat saya khotbahkan waktu di Okay. Inggris. So you will hear everything. Yeah. Jadi Anda akan mendengar semuanya nih. Yang All right. Now there is one passage in the Bible, very interesting passage, Jadi ada satu bacaan di Alkitab yang sangat menarik, saudara. in the book of Exodus. Di dalam kitab Keluaran, Okay. You know, there is a passage where, do you all know Moses, right? You all know Moses, yeah? apakah semua tahu tentang Musa? Do you know that there was a passage that God was trying to kill him? Tahukah Anda ada di dalam bacaan God Alkitab was satu seeking to saat kill Moses. Tuhan itu hendak membunuh Musa. Tahukah saudara? Did you know that? Tahukah Oh yeah, saudara? some of you have been reading the Bible, yeah? Nah, jadi saudara udah baca Alkitab ya, bagus. Yeah, and this is when Moses, when Moses was heading towards Egypt in obedience to God's calling to rescue his people. Jadi ini adalah ketika Out of Egypt, ya, yeah. ketika Musa itu pergi ke Egypt, Mesir, ke tanah Mesir untuk membebaskan umatnya. Yeah, so he was heading towards it. He was on a journey towards the Egypt. Jadi dia dalam perjalanan menuju Mesir. Yeah, so let's read that passage. Mari kita baca bacaannya ya, dari di sini saudara ditampilkan. Ya. Saya bacakan Keluaran 4:24 sampai 26. Tetapi di tengah jalan di suatu tempat bermalam Tuhan bertemu dengan Musa dan berikhtiar untuk membunuhnya. Lalu Zipora mengambil pisau batu, dipotongnya kulit katan anaknya, kemudian disentuhkannya dengan kulit itu kaki Musa sambil berkata, "Sesungguhnya engkau pengantin darah bagiku." Lalu Tuhan membiarkan Musa. "Pengantin darah," kata Zipora waktu itu, karena mengingat sunat itu. Quite a difficult passage, so let me explain. Ini rada susah ya saudara, jadi saya akan jelaskan. So while he was journeying at a lodging place, Jadi ketika dia sedang it says bermalam di suatu tempat, God is seeking to kill Moses, right? dikatakan Tuhan hendak membunuh Musa. Then his wife, Zipporah, Jadi Moses' wife lalu Zipporah istrinya dari Musa itu yang bernama Zipora rushes to circumcise her son. buru-buru langsung menyunatkan Yes, son. anaknya itu. Yeah, and brings the evidence of the circumcision and touches Moses. Here, circumcised, mark. Yeah, at his feet. Yeah, Dan membawa kulit itu ya saudara, kulit yang Our bekas son sunatan circumcised itu now. langsung disentuhkan ke kakinya Musa. and then God leaves him alone. He doesn't kill him. Dan kemudian apa yang terjadi saudara? Tuhan tidak jadi membunuh Musa. Somehow Zipporah knew what to do that could stop God from killing her husband. Iya, ini ya saudara, jadi istrinya She knew Musa itu straight away what to do, right? dia tahu apa yang mesti dilakukan untuk menghentikan niatnya Tuhan itu untuk membunuh Musa. Right? Yeah, she knew. Yeah. Dia tahu saudara. And the reason, obviously, the reason that was causing God trying to kill Moses, obviously we see from here, it was the circumcision of their son. Ya, jadi satu alasan kenapa Tuhan ingin membunuh Musa ini ada hubungannya dengan sunat itu sendiri Tuhan, saudara. Ada hubungannya dengan penyunatan itu ya. Right? So when God was trying to kill Moses, then they straight away circumcises their son, right? Dan ketika Tuhan ingin membunuh Musa, buru-buru istrinya menyunatkan anak-anaknya itu. So obviously they knew. Zipporah, Moses, and his wife, they both knew that it was God's will to circumcise their son, as we all know, right? At that time, God's people had to circumcise their son, and they knew it. Yeah, they knew it. They knew about it, but somehow they didn't do it until God was about to kill Moses. Jadi sebenarnya saudara, mereka tuh satu keluarga tahu kalau sebagai peraturan itu mereka harus menyunatkan anak-anaknya, semuanya harus disunat. Tapi ini satu keluarga nggak dikerjain gitu ya, alias tidak mentakati hukum Tuhan. It could have been because Zipporah was not a Jew. She's not a Jew. She was a Midianite. Mungkin juga karena Zipora itu bukan orang Jews, bukan orang Yahudi, tapi dia itu orang Midianite. Yeah, so different culture. Jadi kebudayaannya berbeda. It was an international marriage, yeah.
Jadi itu merupakan hubungan antar bangsa, perkawinan beda bangsa. Sorry. So maybe being a different culture, not a Jew, could be that she resisted from circumcising their son, or maybe she was wanted to delay for whatever the reason was. They didn't circumcise the son, and Moses let it be so. Jadi entah satu hal atau kenapa ya, atau mungkin karena Zipora berbeda budaya, atau dia pengen tunda-tunda atau gimana, yang pastinya mereka itu tidak menyunatkan anak-anaknya. Yeah, and so therefore disobeying God's will, therefore sinning against God. Dan itu merupakan suatu dosa karena dia tidak mentaati firman Tuhan. Do you get it? Apakah Anda mengerti? Okay. Don't agree with your spouse to disobey God. Janganlah saudara bersepakat dengan suami saudara atau pasangan kita untuk tidak mentaati Tuhan. Yeah, therefore don't agree with your spouse to sin. Jangan bersepakat untuk berdosa, saudara. Do you get it? Apakah Anda mengerti? Meaning, don't agree with your spouse to lie. Janganlah bersepakat dengan suami saudara untuk bohong. Or cut corners. Atau cari jalan pintas. Oh, because I've seen husband and wife agree to do something wrong. Ya, jadi saya banyak kali ya ngelihat suami istri itu bersekongkol untuk melakukan suatu either to suatu lie, dosa. cut corners, bohong lah atau cari jalan pintas lah yang gak baik. Yeah, sometimes lie to the immigration, government. Kadang-kadang and husband and wife agree to do that. Kepada petugas imigrasi, bohong kepada fill out siapa the aja, form bohong. and sign with the lie information. Ya, kadang-kadang tanda tangan tapi dipalsuin atau For data-datanya more palsu. financial benefit, I don't know, maybe I don't know. Mungkin, But untuk don't agree mengambil to uang. sin. Jangan begitu, saudara. Yeah, and don't agree to, judge others and slander others. Husband and wife, Jadi jangan juga bersekongkol ya, ngomongin orang di belakang gitu ya, berdua gitu ngomongin nih orang gitu loh di belakang. Whatever that it is. Atau apapun. I cannot think of all the sins, but whatever it is against the word of God, don't agree with each other. Jadi banyak sekali dosa ya, saya nggak bisa sebutin satu-satu, tapi intinya jangan bersekongkol untuk buat dosa. If God was going to put Moses Tuhan ingin Moses to death, right? Kalau Tuhan ingin membunuh Musa, berniat membunuh Musa, for agreeing with his wife to sin, not to circumcise. Karena mereka sudah tidak mentaati perintah Tuhan, mereka bersama-sama. Yeah, and this Moses was a great man, right? As you all know, God had a great plan. He wasn't going to kill Moses before he even started this great mission. Jadi Musa itu merupakan orang besar, orang pilihan Tuhan yang dipilih Tuhan untuk suatu misi yang khusus. Musa adalah tokoh yang besar, saudara. If God could have killed Moses, was about to kill Moses for agreeing with his wife to disobey him, do you think God cannot kill us? Musa If aja we disobey him by agreeing with our spouse. Musa aja, saudara, yang merupakan tokoh besar pilihan Tuhan yang dapat saja diniatkan untuk dibunuh Tuhan, apalagi kita, saudara, yang biasa-biasa saja. Do you know, when by agreeing with your spouse to disobey God, to sin, our calling, our purpose in the Lord can be killed. Jadi dengan tidak mentaati perintah Tuhan, tahukah saudara bahwa tujuan hidup Tuhan dalam hidup saudara itu bisa dihanguskan, bisa dihilangkan. No matter how great that calling is, it can be killed. Bagaimanapun besarnya atau khususnya panggilan itu bisa dihilangkan oleh And Tuhan. ultimately our being to death. Dan juga Tuhan bisa saja membunuh kita, saudara. Yeah, it's not just the Old Testament. Jadi ini bukan hanya terjadi di Perjanjian Lama, saudara. This is Pastor Cynthia. That's like what happened in the Old Testament long time ago. Jadi bukan hanya sesuatu Before yang Jesus, sudah lampau sebelum Yesus ada, bukan hanya itu. No, after Jesus also, in the New Testament also. Melainkan juga di dalam Perjanjian Baru juga terjadi, saudara. Right? We know this couple who was put to death immediately by sinning together. Saudara tahu by agreeing to sin together. Ada satu pasang di Anyone know this couple in the di Bible, in the New Alkitab Testament? yang tidak mentaati Tuhan dan akhirnya dibunuh Tuhan. Saudara tahu siapa itu?
That's right. Your congregation's great, yeah? Ananias and Sapphira. Ya, kita baca Alkitab ya, bagus ya, udah tahu. What did Ananias they dan do? Safira. Ya. They agreed in advance between husband and wife to lie, right? Jadi To lie about the proceeds of the sale of the land, yeah? Jadi mereka itu bersekongkol untuk membohongi Tuhan, saudara, membohongi Tuhan akan hasil penjualanan mereka. And only brought part of it, not the whole amount. And they lied before the church. Dan mereka hanya membawa sebagian. Jadi mereka itu bohong terhadap gereja dan Tuhan. Yeah, therefore lied before the Holy Spirit. Untuk itu Before mereka God. juga dikatakan berdosa kepada Roh Kudus. Yeah, and husband lied first, and then wife, as agreed, she lied, and both of them were put to death, as you know. Ya, pertama suaminya yang berdosa, kemudian istrinya ikut-ikutan mendukung dalam dosa itu, dan mereka semua berdua dihukum, dibunuh oleh Tuhan. You know, we need to fear God about sinning. Kita harus takut akan Tuhan, takut untuk berbuat dosa, saudara. Yeah, we need to fear God. Sinning is bad. Berdosa itu perbuatan yang jahat, saudara. Itself is bad, but when two person agrees to sin, you know, when there is an agreement to sin, the effect, the impact of the evil impact gets multiplied. Apalagi ketika dua orang, saudara, bukan hanya single, tapi dua orang bersepakat untuk berdosa, itu efek dosanya, imbasnya, efeknya itu lebih besar lagi, saudara, double. Yeah, you see there is a power in agreement. Ada kekuatan dalam persepakatan itu, saudara. It becomes more powerful when two person agrees to do it together. Persepakatan itu membuat suatu impact lebih besar, saudara. Yeah, and it's the other way around as well. Dan juga sebalikannya, saudara. Not only the Kebalikannya, evil impacts multiplies when you agree to sin together, but when you actually, instead of agreeing to sin, you agree to do God's will, to obey God, the impact of God's goodness multiplies too. God's power multiplies. jadi tidak hanya sebaliknya, saudara, ya, ketika saudara mentaati perintah Tuhan, bersepakat mentaati perintah Tuhan, itu juga kuasanya lebih besar lagi, saudara. Impactnya lebih besar lagi. Amen? Amin. So what are we going to do? We don't obey, yeah? So don't agree with your spouse, yeah, to sin. But what you're going to do is agree with your spouse to do God's will. Jadi saudara mengerti ya, janganlah bersekongkol untuk membuat dosa bersama pasangan saudara, tapi bersekongkollah untuk melakukan firman Allah. So when you are talking with your husband, yeah, over the phone or video call, Jadi ketika saudara who do video telepon calls? atau video call, siapa yang suka video call di sini? Yeah, okay. Some of you don't want to see your husband. Yeah. No, I hope you do Beberapa a dari video kita call. nggak suka video See each call other, ya, yeah? cuman Yeah. mau dengar suara, nggak mau lihat mukanya. Yeah, do video, yeah, video call whatever. You know, as much as you can agree to do God's will. Sebanyak-banyak Agree, mungkin saudara bersepakatlah God. untuk mentaati firman Tuhan bersama-sama. Yeah, all right, yeah. You know, by the grace of God, God has allowed me to heal many people. Dengan kasih karunia Tuhan, Pastor Cynthia sudah dipakai Tuhan untuk menyembuhkan banyak Some orang. chronic sicknesses, cancer, people waking up from the coma, and things like that. You know, from ICU, they get discharged the next day, you know, things like that. Ya, banyak sekali I've- penyakit-penyakit yang berat, saudara, seperti kanker I've seen that happen. atau sudah tergeletak di rumah sakit, di dalam ruang gawat darurat. Tapi dari koma, saudara, orangnya berdasarkan kasih karunia Tuhan boleh disembuhkan. But you know, yeah, praise God. But when it comes to my own sickness, when I'm sick, Oke, tapi ketika berhubungan dengan penyakit saya sendiri, even a simple headache, ketika saya sakit, yang simpel-simpel aja, saudara, sakit I kepala. think more often than not, I couldn't heal myself. Banyak kali waktu, saudara, saya tuh nggak bisa nyembuhin I'm saya thinking, sendiri. God, I'm healing people in cancer and I can't heal my headache. Saya katakan, Tuhan, kau pakai untuk menyembuhkan orang penyakit kanker, tapi saya sendiri sakit kepala nggak bisa sembuh. So do you know what I do when I'm sick? Jadi apakah yang dapat saya lakukan ketika saya sakit? Yeah, which I experience often. I try to heal myself, couldn't. Yeah, Ya, jadi ini banyak sekali I got a saya little smarter. alami. I got a little smarter. Got a little smarter. Oke, Yeah, hang on. smarter. Smarter. Yeah. Oke, Tuhan membuat saya sedikit lebih berakal ya. Yeah. So what I do is I get others to pray for me. Jadi yang saya lakukan adalah saya minta seseorang berdoa buat saya. Yeah, and I agree with them.
Dan saya mengaminkan doa orang tersebut, doa kita. And that others Dan orang itu often kadangkali, guess who that is? Anda tebak siapa orang itu? My husband, Pastor Suami Peter. suami saya. In case those of you who don't know, Pastor Peter is my husband. Ya, jadi bagi yang nggak tahu, Pastor Peter yang suka khotbah di sini itu suaminya Pastor Cynthia. Yeah, because I can't mobilize intercessors for headache, Yeah. or something simple. Yeah, and you know what? Most of the time when he prays and I agree with him, I'm okay. Ya, jadi sering sekali ketika suami saya berdoa buat saya dan saya mengaminkannya, saya sembuh, saudara. Yeah, just last week I had skin rashes on my arm and I couldn't sleep all night because I was scratching it so itchy. Yeah. Jadi minggu lalu, saudara, saya itu terkena suatu I couldn't sleep very gatal-gatal well. gatal-gatal sampai nggak bisa tidur. So the next day, yeah, I try to be smarter, and I asked Pastor Peter to pray for me. Yeah. Lalu saya kebesokan harinya saya berpikir saya mau saya And mau Pastor ambil Peter suami saya untuk berdoa buat tells saya. me, oh, you can pray for yourself. Dan suami saya bilang, ayah Yourself, kamu ya. kamu bisa berdoa sendiri lah, berdoa aja sendiri. And then I insisted, no, you pray for me, and I will agree with Terus you. saya Yeah. ngebohon gitu ya, doain saya dong, you have to pray for, Anda harus berdoa Yeah. buat saya. Yeah. And then he goes, in Jesus' name be healed, amen. And he walks away. Lalu dia cuma bilang, dalam nama Yesus engkau disembuhkan, amin. Udah, terus dia kerjain yang lain lagi, pergi. And I said, so shocked. Aku sangat kaget. I saw you praying for Indonesian congregation very hard. Saya lihat When Pak he did Pastor the Peter. healing, he prayed so hard for you. And for his own wife, just one sentence. Pastor Peter kalau berdoa buat jemaat Indonesia, aduh kayaknya kusyuk banget, keras banget gitu doanya ya, And I told him, sungguh-sungguh. for that service, you pray so hard for them, and how come for your own wife you pray Tapi one sentence? ketika berdoa untuk saya sebagai istrinya sendiri, doanya tuh simple banget, pendek dan udah gitu. And then he goes, it's not the length, it's the faith that heals. Tapi bilang itu bukan karena panjangnya doa, tapi itu iman yang menyembuhkan. That's right. So I agree. Yeah, that's true. Nah, udahlah, akhirnya saya nyerah, saya bilang iya So betul. when he betul. prayed in Jesus' name be healed, one sentence, I say, amen. Jadi I ketika agree. dia cuman katakan satu kalimat, bersembuhlah dalam nama Yesus, saya katakan amin, udah gitu aja. I really agree. By the way, that's what a man is for, to agree. Dan itulah maksudnya amin ya saudara. Amin itu maksudnya saya setuju. Yeah, amen means I agree. Kalau saudara bilang amin, itu artinya It saudara shall be sedang done. mengatakan setuju, kiranya terjadilah Yeah, itu. like that. Yeah. So I agree with him. Saya setuju With amen. dengan dia. Amin. And sure enough, that night, no itchiness. I slept well. Yeah. Dan benar saudara, pada saat itu saya And disembuhkan, healed, ya, saya nggak Kopera. gatal lagi dan saya bisa tidur dengan nyenyak. Amen. Amin. Amen. We Amen. all agree each other. Yeah, that's good. Yeah. So this is what it says Inilah yang dikatakannya in Matthew 18:19. di dalam kitab Matius. Matthews 18:19. Oke, How about we all read this together? marilah kita baca sama-sama ya saudara, biar nggak ngantuk ya. 1, 2, 3 ya, 1, 2, 3. Dan lagi aku berkata kepadamu, jika 2 orang daripadamu di dunia ini sepakat meminta apapun juga, permintaan mereka itu akan dikabulkan oleh Bapakku yang di sorga. Amen. We all agree. Yeah? Anda setuju ya? Yeah. That's the power of agreement. Itulah kuasa dari kesepakatan saudara. Yeah? And as you all know, this promise is not limited just to married people. Jadi sepakat ini bukan hanya dibatasi dalam hubungan di dalam pernikahan saudara. Whether you are married or not married, this promise is to all of us. Jadi janji ini berlaku bagi Anda yang menikah maupun yang belum menikah. Amen? We have a Amen. lot of agreements today, yeah? A lot of amens, yeah? Kita banyak sekali persetujuan hari ini, ada banyak amin. So whether you are married or not married, agree. Agree with each other. Jadi To do God's will. apakah Anda menikah atau tidak, bersepakatlah dengan seseorang untuk melakukan kehendak Tuhan. Yeah. So those of you married, of course, with your husband, but also not just you with your husband, whether it's your prayer partner or your intercessors group or your kingdom group, friends, whoever that is, in those people with one mind, agree to the God's will. Jadi kepada suami saudara bersepakatlah bersama-sama juga terhadap orang lain, teman dekat saudara, teman di kingdom group atau
pendoa siapa saudara, bersepakatlah untuk mengaminkan firman Allah itu. Actually, that's what I regularly do with our intercessors group. You know, when the Lord impresses me something to pray for, I send them, you know, pray this and agree with me, you know. And I also do that. When they say something, I agree with them. Yeah. Jadi kadangkala saya suka ada kesan gitu ya, yang mana Roh Kudus ingin saya melakukan sesuatu, atau ada orang di Kingdom Group saya yang ingin saya melakukan sesuatu, saya buru-buru mengiyakan dan bersepakat, dan kita berdua mengatakan amin, kita bersepakat untuk firman Allah itu. So agree with each other to Jadi do God's will. bersepakatlah untuk melakukan kehendak Allah. But some of you may be saying, oh, Pastor Cynthia, that's easier for you to say because Pastor Peter is your husband, he's a good man, he's so good, yeah? Tapi mungkin saudara berkata, Pastor Cynthia kan gampang aja. Karena kan Pastor Peter kan itu orang suami yang baik. Suami yang setia, yang baik. My husband not so good, huh? Ya, tapi suami saya enggak gitu Very bagus difficult to lah. agree with. Banyak orang yang enggak setuju. I mean, I agree with you. I have a really good man as my husband. You have a... Really good man. Exceptionally good man. Oke. Saya sebenarnya setuju dengan saudara, suami saya adalah suami yang baik. You know, Sangat baik. I actually personally believe I have the best man in the world as my husband. Pastor Peter adalah orang yang My terbaik. personal opinion. Yes, Yeah? pria terbaik buat saya, kata Pastor Cynthia. So does that mean my marriage is always perfect? Tapi bukan berarti perkawinan kita itu sempurna ya saudara. Of course not. Tentu saja enggak lah. Do we ever get upset at each other? Apakah kita pernah saling gontok-gontokan? Oh, Tentu yes. saja lah. Yeah, Banyak we get kali. upset at each other sometimes. Banyak kali. Yeah. We are human beings. Kita orang biasa ya, orang biasa. Yeah. Some of you may be heartbroken from your marriage. Mungkin banyak dari saudari-saudari di sini banyak yang ada yang patah hati di dalam perkawinannya. Yeah, maybe having difficult times with your husband. Mungkin saudara memiliki masalah yang besar terhadap suami saudara. Doesn't this life sometimes cause us to be heartbroken? Bukankah kehidupan kita di dunia ini kadang-kadang mengizinkan kita untuk jadi patah hati, saudara? Yeah. You know, I was actually telling my Nepali congregation this morning, if any one of you never had heartbroken situation, never had problems, it just means that you haven't lived this life long enough. Saya katakan kepada jemaat Nepali saya tadi pagi ya, kalau saudara nggak pernah patah hati, berarti saudara belum tua banget. Masih muda, belum pernah patah hati. Right? There are moments we can be heartbroken. Akan ada waktunya saudara kita itu bisa patah hati. Yeah. Well, I don't like to be heartbroken. Saya nggak suka loh jadi patah hati. Yeah. But you know, I guess nobody likes to be heartbroken. Ada nggak yang Do suka you? di sini? No, right? Yeah. Enggak, No, no. nobody. Yeah. But you know what? There is one aspect of it that I quite like. Tapi saudara, walaupun saya nggak suka patah hati, tapi ada satu hal yang saya suka dari About being patah broken-hearted. hati. Apa itu saudara? You know, when I seek God in that brokenness, Ketika saya sedang bersusah hati dan patah hati dan saya mencari Tuhan, there is this sheer presence of God that I get to encounter that I don't always get to sense when everything seems to be going good in my life. ada suatu dimensi lain saudara, ada suatu penglihatan lain dari kasih Allah yang luar biasa yang tidak pernah saya rasakan ketika semuanya baik-baik saja. There is something about brokenness, you know, Ada sesuatu hal tentang that attracts the patah presence of hati. God. Itu menarik suatu kehadiran Allah itu yang luar biasa. This is what the Bible says in Psalm. Dan inilah yang dikatakan di dalam kitab In Psalm Mazmur. 34 verse 17. Di dalam kitab Mazmur ayat yang 34, What does it say? apa yang dikatakannya itu? Saya baca ya. Ah. Tuhan itu dekat kepada orang-orang yang patah hati dan Ia menyelamatkan orang-orang yang remuk jiwanya. Is that what it says? Yeah, the Lord is near to the brokenhearted. Yes. Yeah. The Lord is near to the brokenhearted and crushed in spirit. Tuhan itu dekat dengan yang patah hati. Those who are brokenhearted, Bagi Anda yang patah hati, your heart is broken, hatinya patah, remuk, know that the Lord is near you.
Ketahuilah bahwa Tuhan itu sedang dekat dengan saudara. God is near you. Tuhan dekat dengan saudara. So it's the best time to seek God. Jadi itu adalah waktu yang terbaik untuk mencari Tuhan, betul. You know that word help, H-E-L-P, help. Tahukah Anda kata tolong dalam bahasa Inggris help, H-E-L-P? Yeah, that word help. Yeah. In Indonesian, how do you say? Pertolongan is quite Long, long. pertolongan. Tolong. Tolong. Yeah, that word tolong. Yeah. Oh, you keep laughing when I say your language, huh? Tolong, yeah. Tolong ya, help. Yeah. Yeah. Tolong. Tolong. That word goes a long way when you seek God in that brokenness. Ya, kata tolong itu kalau saudara lagi patah hati itu bisa jauh jangkauannya saudara. That word cried out to the Lord in brokenness goes a long way. Jadi kalau saudara sedang berteriak minta tolong itu benar-benar Tuhan bisa mendengar. Benar-benar jangkauannya tuh panjang saudara. Whatever you're going through, don't give up. Apakah yang sedang saudara alami, jangan nyerah saudara. For God is not giving up on you. Karena Tuhan itu memelihara saudara. Amen. There's this lady in our congregation, different one, not the same one. Yeah? Ada satu orang yang lain dalam jemaat Pastor Cynthia. Yeah, who recently shared with me about the argument she's been having with her husband. Yang Recently. sharing sama Pastor Cynthia tentang argumennya kepada suaminya. Because of her son from the previous marriage. Karena seorang anak laki-laki dari perkawinan yang sebelumnya. Okay. So the previous marriage and the current marriage all took place before they became Christian. Jadi perkawinan yang sebelumnya itu dan juga perkawinan mereka itu terjadi sebelum mereka jadi anak Tuhan. Now as a Christian they're living a new life. Jadi sebagai orang Kristen mereka itu ada hidup baru saudara. But this son, tapi anak laki-laki ini, already grown up son, he has his own family. Sudah besar ya saudara, sudah dewasa dan sudah mempunyai keluarga sendiri. But this grown up son, instead of living with his own family, he's staying with his mom. Tapi bukan orang mother. dewasa itu, bukannya tinggal bersama-sama Moved dengan into her keluarganya mom's house. itu, malah pindah balik lagi ke emaknya. Yeah, because he's irresponsible. He's living an irresponsible life. Karena dia hidup yang berantakan saudara, hidup yang tidak benar, yang tidak baik gitu ya terhadap keluarganya di sana. Yeah, irresponsible, like not taking care of his wife, his children, and just not working, drinking. He's addicted to alcohols and all that. Yeah? Jadi dia suka minum ya, dia kecanduan, suka mabuk-mabukan, tidak bertanggung jawab terhadap keluarganya. And you know, and instead of and also having a lot of trouble with his wife. Which wife would tolerate that kind of husband, right? Dan tentu saja dengan kelakuannya itu, siapa istri yang tahan dengan kelakuannya itu? Yeah, so quarreling with his wife all the time, and he left his home and then moved into his mom's home and staying there for months. Dan karena dia suka berantem, bertengkar sama istrinya, dia gak tahan kali ya, terus dia malah tinggal balik ke rumah emaknya. So her husband is telling her, you gotta get him out of this house, let him go back to his house. Ya, jadi bilang udahlah, biarin aja, biarkan saja dia tinggal di rumah emaknya. And then his mother, okay, he has a point, yeah, he has a point. But she's been telling him to go to live and then go back to his home, but he doesn't. Jadi mamanya itu bukannya malah menyuruh, oke, kamu sana pulang ke keluargamu, tapi ya udahlah nggak apa-apa kamu tinggal di sini. So her husband is telling her, kick him out. Jadi bapaknya anak itu bilang, He's a grown-up son. suruh dia balik keluarganya. Dia itu orang udah dewasa. But as a mother, she's worried because he has a depression, yeah, and addicted to alcohol, and she's worried if he forcefully kicks him out, something may happen to him. Tapi sebagai seorang ibu ya saudara, dia nggak tega saudara. Karena anak itu mungkin ada depresi, kecanduan alkohol, jadi dia nggak tega untuk mengusir anak itu, dibiarkannya anak itu tinggal berbulan-bulan. So she's torn apart, not knowing what to do, no solution. Jadi ibunya itu susah hati saudara. Karena nggak tahu apa jalan keluarnya. Lalu apa yang dia lakukan? She seeks God. Dia mencari She seeks the Tuhan. Lord. Ibu itu mencari Tuhan. Dia katakan She Tuhan. seeks God. And one day something happened. Dan pada suatu hari sesuatu terjadi. Nothing really happened, just one day. Tidak ada yang terjadi sebelumnya. The son, Cuma all of satu sudden, hari
sekonyong-konyong anak itu, all of a sudden he quits drinking dia itu stop minum, saudara. because he had to drink every day, right? But he just quits drinking. Sebenarnya dia kan harus minum tiap hari itu, saudara. Alkohol itu kan mesti tiap hari ya kalau orang kecanduan. Tapi tiba-tiba dia stop gitu. And then all of a sudden he starts looking for a job. Dan dia kemudian langsung mau mencari pekerjaan. And all of a sudden he starts asking mom to pray for him. Dan juga dia minta ibunya itu untuk berdoa buat dia. And all of a sudden, at his own will, he finally leaves home. Dan And pada starts living a suatu hari, responsible life of taking care of his family. pada suatu hari dia itu dengan kehendak dia sendiri mau meninggalkan rumah emaknya, bapaknya itu dan pergi kembali ke keluarganya. This is the power of God. Ini adalah kuasa dari Tuhan. Hallelujah. Haleluya. Yeah. Amin. And this is our God. Dan itu adalah Tuhan kita, saudara. Christian marriage, Christian life doesn't mean we will not have any bumpy roads. Pernikahan, perkawinan Kristen bukannya berarti tidak ada masalah. But the difference between Christian marriage and Christian life and non-Christian life is that although we may have some bumpy roads in our lives, there is a power of God working in our lives. Amen. Amin. Jadi bedanya saudara antara non-Kristen dan Kristen, walaupun orang Kristen itu ada masalah, jalan yang berbatu-batu dalam kehidupannya, dalam perkawinannya, kita punya jalan keluar, yaitu kita punya Tuhan itu sendiri. Hallelujah. Haleluya. This is who we are. We live in the power of God. Inilah kita, saudara, The power of identitas the Holy kita. Spirit. Kita punya kuasa dari Roh Kudus. Do you want to live in this power? Apakah Anda mau memiliki kuasa ini, hidup dalam kuasa ini? Amen. Come on, let us all stand. Amin. Mari kita semua bangkit berdiri. Let us all stand. I thank God. I mean, wow, I had a really quite a long sermon, but wow, your focus level is great. Jadi saudara, terima kasih ya, fokusnya bagus sekali walaupun sermon saya ini panjang, khotbah saya I panjang. believe it's because the power of God is working in your heart right now. Saya percaya itu karena ada kuasa dari Tuhan yang ada di dalam diri saudara saat ini. And let me just go back to our first beginning point. Marilah kita kembali menilik poin yang pertama. Where I told you about renewed mind. Ketika saya berbicara mengenai pembaharuan Do you know, budi. often it all starts here. Jadi saudara tahu kan itu semuanya Those of bermula us dari sini. want to live in the power of God. Apabila Anda ingin hidup di dalam kuasa Roh Kudus, let the power of God work in your mind. biarkanlah kuasa Roh Kudus, kuasa Tuhan itu bekerja dalam A pikiran mind saudara. that trust. Pikiran yang mau percaya. A mind that trusts in the promise of God. Pikiran yang mau mempercayai janji-janji Tuhan. Whatever you are going through, Apapun yang sedang saudara alami, don't let your mind dwell on that problem. janganlah pikiran saudara itu hanya memikirkan masalah itu saja. But command your mind to be filled with the promise of God. Tapi Who kontrollah, God is. isilah pikiran itu dengan janji-janji Our God dan is a firman wonderful Tuhan. God. Karena Allah kita adalah Allah yang sungguh luar Remember biasa. how God saved you. Tuhan yang sudah menyelamatkan saudara. Let today be a day you remember how God led you through. Biarlah hari ini saudara mengingat bagaimana Tuhan sudah menolong saudara. The healing He has brought. Seluruh life. kesembuhan, pemulihan yang sudah Dia kerjakan dalam hidup Miracles He saudara. has done in your life. Apapun mukjizat yang sudah Ia lakukan di dalam hidup saudara, Will you remember that? ingatlah saudara, ingatlah itu. When you are in a difficult situation, Apabila- how He has walked with you. Apabila Anda bermasalah, When you izinkanlah Ia were berjalan in the bersama wrong, how He Dia. has forgiven you. Ingatlah and brought you betapa back. Ia telah mengampuni saudara ketika saudara itu keras kepala dan bandel terhadap Dia. Will you remember that? Ingatlah Dia itu. If this is that kind of God, Apabila ini adalah who has Tuhan yang worked saudara sembah, miracles over and over in our lives, yang sudah melakukan mukjizat ke semua pekerjaan yang luar biasa dalam hidup saudara. wouldn't He not be able to help you with your issue right now? Bukankah Dia bisa menolong saudara dengan masalah yang saudara hadapi sekarang ini? Amen. Let us all sing to the Lord with our commitments. Marilah kita berkomitmen With a sekali lagi renewed mind. saudara Pray dengan with me. pikiran yang sudah Raise your voice and diperbarui. pray with me. Mari saudara angkat saudara dan Those of you sembahlah Dia.